Hai teman-teman, selamat berjumpa kembali. Ini Mami Incas lagi sarapan nasi goreng. Jadi ini nasi goreng buatan sendiri teman-teman ya. Di sini ada mie-nya, ada telurnya, dan ada juga sayur sawi campurnya dengan ada cabai, ada timun, ada telur ceplok, dan ada lalapan tomat. Oke teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu. Amin. Mari kita makan. Rasanya pas.
suapan terakhir. Terima kasih.